3 chilometr I fynd, dyna pryd y bydd yr amser yn cael ei gymryd os fydd na godwm ymysg y grŵp. Felly cymysgedd ni'n gweld ar flaen y peloton ar y foment. Geraint Thomas fan hyn yn cuddio yn olwyn o ma ffraile gyda'r strybedau cyn bencampwr Sbaen ar ei lewis a Filippo Ganna cawr yn ebyn y clop. Ymhellach nôl, mae tîm Jumbo Visma yn yr Chris Melin cyntaf, dyna Jonas Vingego, Chris Melin, y Tour de France. Mae e, oedd e'n edrych yn wych ddo, a mae e'n sôn bod e am dargedu'r Chris Goch na, sy'n rhyw ddeg olwyn nôl ar ysgwydd Remcwefn y pŵl. Newid cyntaf ni wedi gweld o ran y gwaith ar y blaen. Alpecin a DSM sydd wedi bod yn neud y gwaith. O dynnu'r dihangiad nôl, wel, maen nhw wedi setlo tu ôl i dîmer arweinwyr y Crys Coch.